Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya mwendwa na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũtandĩe ũtũndũ tũkũmbanĩsye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩngwĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Woni waku ĩngĩ nĩtũkwosa nambanĩ ya 23915, kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Minista wa ũtalii, Doctor Alfred Mutua kwasya maũteli ala ma silikalĩ mate na ũeti nĩmeũthoow'a maseũvangw'e. Ene nthĩ kyasionĩ kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvingwa kwa Kwale matakonetw'e. Ene nthĩ Matũngũlũ kũkũlw'a mevetangane na ũtavi wa kĩthangathĩ Ngomeni. Na mũnini wa ngavana Masakũ, Francis Mwangangi, kũkũlya aũme methĩwe ngelekany'o nzeo mĩsyĩnĩ yoo. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya vilingi wa maũvoo, mũandĩki mũnene mũveanĩ wa Devolution Mũandũ Teresia Mbaika nĩwatetea mũvango wa silikalĩ wa kwenda asyai maĩvĩe sukulu kwĩsĩla eCitizen, mũvango ũla woneka ũkĩlew'a mũno nĩ MCA wa Ilima Bishop Jonathan Muthoka. Aa katĩ wa ndongoi ingĩ maneena kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya umya wa harambee sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mwaani ũla wĩ Ilima kĩlio mbungenĩ kya Kaiti. Mũandũ Terry o tau nĩwenda ndongoi kũia ivathũkany'o ũtee na kũthũkũma kwa mũamba nũndũ nĩ ĩvinda ya ũmũthũkũma mwene nthĩ ĩndĩ ti siasa. Caleb Kyalo ena maũvoo. Kyathĩnĩ kya umya wa harambee kwondũ wa kũtetheesya kũũa mbasi kwa sukulu wa Mwaani Secondary ũla wĩ Ilima Kaiti, mũandĩki mũnene mũveanĩ wa mũtiũko Mũandũ Teresia Mbaika nĩwoneka kũtetea ĩtambya ya silikalĩ ya kwendekethya ndĩvi sya sukulu kũĩvawa nthĩnĩ wa mũtandao kwĩsĩla eCitizen, na kũweta kana nĩ nzĩa ya kũtwaa Kenya mbee na kũmĩanany'a na nthĩ ingĩ ila ikũnĩte matambya ma maendeeo na kĩ-mĩtandao. Na ũu wũka ĩtina wa MCA wa kĩsio kĩĩ kya Ilima Bishop Jonathan Muthoka kũleana na ĩtambya yĩĩ ya silikalĩ. Asyai ao mene vaa mena thĩna, na nũndũ nũkomanaa na president, tũsomie mĩtandaonĩ kĩndũ kĩkwasya asyai maĩve fees na eCitizen, nao nĩ platform ya cyber. Na vaa ve asyai maĩvaa fees na ngũ, ve asyai maĩvaa fees na mboso, ve asyai maĩvaa fees na mbemba, na mbemba ndĩlika internet. Ũndũ kũendeewe, o naku mũsyai yu ũng'ang'anaa mwana ũũ waku akwate marks mũseo ũyĩĩva fees. Nĩw'o silikalĩ wa Ruto ũla nĩ nthĩnĩ tũkwetwa ũng'ang'ana tũvĩndũe syĩndũ ũndũ syĩkawa. And that is why o tũendee tũũthi ũsũanĩa kĩĩ tũũweta. eCitizen, nthĩ ila syonthe syaendee nĩsyaendie tech. Ngũ isu nĩ ũivalue, okekĩa mbesa system-inĩ. I'm not saying that they have work to do, everybody has work to do. Kavindanĩ kau, Mũandũ Terry akĩenda ndongoi sya Ũkambanĩ kwĩvetangana na kũvũa silikalĩ na vatili yake kũkwatĩanĩa na kũthũkũma ĩmwe kwondũ wa kũete maendeeo. Mbaika nĩwaweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya siasa, ĩndĩ nĩ ĩvinda ya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Na ve vata wa ndongoi vamwe na ene nthĩ ma isio sya Ũkambanĩ kwĩtĩkĩla kũthũkũmana na mwamba na silikalĩ kwondũ wa kũete maendeeo manene na ala matonya ũkũnĩka no silikalĩ wa katĩ. Kũu kwitũ nokw'o andũ malũngasya atongoi. Kũu kwitũ nokw'o ma president malũngaw'a. So we can't do that. Nũndũ twĩ na percentage nini vyũ. By the way, for your information, nĩ na Mheshimiwa Kimilu twĩ ma national government. Twĩ silikalĩnĩ ĩmwe ya national government. Nĩwe representative witũ vaa Kaiti kũya national government, where resources sianĩawa. Surely, why do we get so content with little? Nĩ wĩanĩ ndĩkũnaa siasa matukũ aa. Nĩngwĩsa ũka numye ngovia ĩsu nambĩĩa kũu, na ĩndĩ ndũkĩa ya siasa, ĩ kana tũkũne siasa, tũsindane. Na nengĩ maũndũ kau twao mavĩndũka. Twĩ tene. Twĩ tene. Makavĩndũka ĩ. Koka kana ũkalea ũka. Lakini ngooka. Yendaa ũmũsisitizia kau. Ngooka nũndũ ĩnĩsĩ. I know what I want to do. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Minista wa utalii, Doctor Alfred Mutua, nĩwatangaasa kana silikalĩ nĩkwambĩĩa kũtwaa amwe ma maũteli ma silikalĩ na ala methĩĩtwe matekwĩka nesa. Mutua aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩwaweta kana maũteli aa meteewa nĩkwĩthĩwa maendee naĩ, aiweta kana kũteewa kwoo nĩkwĩkwĩthya kana nĩmaaĩlw'a. O na ũu wĩ o vo, minista ũũ nĩwaumbũla kana ve na komitii yĩ mwanya ĩseũvĩtw'e kũũngamĩa maũndũ ma kĩũtalii na ala makũĩkĩĩthya kana mũvango ũũ nũtetheesya vanene kũete atalii kuma nthĩ sya Waalavu ungu wa Halal Tourism. Angelina Musee na maũvoo. Minista wa utalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Alfred Mutua nũkũweta kana silikalĩ ĩvĩtũkĩthisye kĩĩ ĩtina wa kwona maũteli aa mate na ũthũkũmi mwaĩlu, vala katĩ wa maũteli ala silikalĩ ĩvanĩte kũta ne Mombasa Beach Hotel na ĩla yĩ ungu wa Kenya Safari Lodges and Hotels. Hapa Mombasa kuna Mombasa Beach kwa mfano. Kaunti ya Mombasa, mkihitaji Mombasa Beach, basi mtainunua, sisi hatuna shida. We'll sell it to you. But you run it at five star level. We don't have a problem with it. Kule Kakamega pia kuna hoteli moja, kule Golf Club ya Kakamega wako na 20%. 20% ya Kakamega iko sawa, hatuiguzi sisi, ile 80% yetu ndio tunauza. Kwa hivyo Kakamega wanapaswa kuwa wakicheza dansi ya sukuti sasa hivi wakifurahi. Kwa sababu wanajua mwekezaji atakuja ambaye ataitengeneza, watengeneze pesa zaidi kwa hiyo 20% kuliko ile wanayo wakati huu. Kwa hivyo tunafanya hivi ndio tuweze kuinua uchumi wetu. Sisi kama serikali tukasema hatuzitaki, tunataka watu wenye pesa waje wachukue hizo hoteli, watupe pesa kama serikali, they continue running them as private hotels that will be brought up to five star quality. Aineenea kyathĩnĩ kya kũnenganwe kwa mĩthĩnzĩo kwĩ amanyĩw'a sukulunĩ wa Sheikh Zayed vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, Mutua nĩwaweta kana nthĩnĩ wa ũtongoi wake, mũvĩanĩ ũũ wa maũndũ ma ũtalii nũkũvikĩĩa kwongelanga namba ya atalii vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana ũkwati ũvikĩĩe kwaĩla kwĩsĩla Halal Tourism, vala silikalĩ nene ĩkwĩthĩwa na ũtonyi wa kumya atalii aingĩ nthĩ sya Waalavunĩ. Sisi kama serikali na wizara yangu tumeamua ya kwamba tunataka kuwapata wageni kutoka Middle East, nchi za Waarabu, ambao ni nchi za hawa Waarabu na pia nchi za kutoka kule Indonesia na Malaysia ambazo zina Waislamu wengi. Kwa hivyo tunaanzisha mfumo wa halal tourism, utalii wa halal. Kuwe kuna sehemu ambazo Waislamu wanakuja, wanajisikia wako sawa katika hali ya dini, hawakiuki sheria ya dini, wanajienjoy, wanatuachia pesa hapa. Tunapata kazi, vijana wako kazini, pesa inaendelea. Minista ũũ nũmbũla kana ve na nzama yĩ mwanya na ĩla ĩseũvĩtw'e na ĩla ĩkũvikĩĩa kũthĩnĩkĩa kĩĩ nĩ kana namba ya atalii vaa nthĩ ya Kenya ĩvikĩĩe kwongeleka. Kwa hivyo naunda tume maalum ya kuangalia vile tutaleta halal tourism, utalii wa halal hapa katika nchi yetu uweze kunawiri, ndio hao wote badala ya kwenda nchi zingine wajae hapa Mombasa na katika Kenya maeneo yote, walete pesa zao hapa. Hii serikali ya William Ruto ina mpango, na mpango ni kwamba utalii, wageni wataongezeka Kenya. Mimi napindua vile tunafanya marketing yetu ile tumekuwa tukifanya kule KTB ya miaka nenda miaka rudi ya pesa nane, nitaileta kwa hali ambayo inafaa. Watalii wataongezeka sana, wengi sana. Tunahitaji hoteli nyingi. Kwa hivyo kama una pesa hapa na unataka kujenga, kufanya biashara, jenga hoteli. Watalii wanakuja. Mutua amesema watalii wanakuja, kwa sababu huo ndio mpango wa William Ruto. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ ma Kyasioni ĩla yĩ Ikombe sub-county-nĩ ya Yatta nĩmanengane kĩlungu kya mĩthenya ĩlĩ kũla kwĩ silikalĩ kwĩsĩla Deputy County Commissioner wa Yatta Lilian Njagi na mũvĩa wa NEMA kũvingũa kware ĩmwe ya kwĩnza mavia ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ na ĩnavikie na kũvingwa mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku. Ene nthĩ aya matongoew'e nĩ MCA wa ward ĩno Frederick Kitetu metũla mũtĩ DCC ũyũ kwa kĩla meweta silikalĩ tete neekonia mwene nthĩ nthĩnĩ wa ũkolany'a wa mawoni kana public participation kavindanĩ ka kũvinga kware ĩno. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Ene nthĩ ma Kyasioni ĩla yĩ Ikombe sub-county-nĩ ya Yatta nĩmanengana kĩlungu kya mĩthenya ĩlĩ kũla kwĩ silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ DCC wa Yatta Lilian Njagi na mũvĩa wa NEMA kũvingũa kwale ĩmwe ya kwĩnza mavia ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ na ĩnavikĩie kũvingwa mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku. Nyie nĩ asyo kũla kwĩ Madam DCC na asu ma NEMA. Nyie ta MCA wa Ikombe na andũ makwa ma Kyasioni, taũnenga mĩthenya ĩlĩ, ũnĩ wa kyumwa na Monday, Na mwaema ũkaũvingũa ĩngĩ Kwale ĩno, nye ta MCA wa Ĩkombe na andũ ma Kyaseoni twĩandamana. Na mwaete thĩna tũyũka twĩvingũĩe Kwale ĩno. Na nĩnĩw'ie wĩna mũvango wa ũtũtũmĩa asikalĩ, ithyĩ tũyũkĩa mavuti. Ene nthĩ aya matongoew'e nĩ MCA wa wodi ĩno, Fredrick Kitetu, metũla mũtĩ DCC ũyũ kwa kĩla mekũweta silikalĩ ĩtetanaa kũnĩa ene nthĩ nthĩnĩ wa ũkũlany'a wa mawoni kana public participation kavindanĩ kala mekũvinga Kwale ĩno. Ta mheshimiwa, nĩnakũnĩiwe simũ kuma ĩyoo na andũ makwa ma kuma kũndũ kwĩtawa Kyaseoni manambĩa Madam DCC e na andũ ma NEMA nĩmanookie kwalenĩ ila syĩ vandũ vetawa Kyaseoni, na manooka manavunga. Na nye kĩndũ kĩmwe nĩngũlalamĩka, I'm very bitter to the DCC, nũndũ nye ta MCA mũsakũe Ĩkombe, ndaneeni consult. Na nĩkĩnaĩlĩte nesa, nũndũ andũ ma Ĩkombe nĩmasakũanĩie, kĩndũ kyonthe kĩla kĩkwĩkwa Ĩkombe nĩmanaĩle etha mananĩ consultĩe. Manooka manavingĩa andũ makwa Kwale, ala makũnaa Kwale ĩsu mayumya mavia. Nye kĩndũ kĩmwe kĩla ngũneenea DCC, nye nĩenda tũnengane ndaĩa. Nĩkwĩthwa ũyĩka kĩla kĩndũ nĩwaĩle ũnĩ consult. Nĩnũkie vandũ vaa, neethĩa kana Kwale nũvingie. Nye twĩ na thĩna, kwĩ kũndũ kũla natembeaa, ivũ na soko, na malelũnĩ. Avo Kwale, nĩvo tũĩsaa, nĩvo tũsometheasya, nĩvo tũeaa syana, na nĩvo tumasya maendeeo ma ndũa ĩno. Sub-location wa Ĩkombe, tumasya maendeeo vaa. Ona taxi nĩtũnenganae, ũla ũthũkũma, ũla wosawa nĩ maloli kuma vaa Kyaseoni. Kuma wa kana kũkovika ũmũnthĩ, ithyĩ tũikũya, tũikũthũkũma, tũinata tĩkwĩka, twĩ na thĩna, na nĩtĩkwĩkaĩla ngavana witũ Wavinya Ndeti na silikalĩ yonthe yũke ĩtũvingũĩe Kwale, nĩ kana twone ũndũ tĩkũthũkũma. Joseph Kĩtheka, ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ta nzĩa ya kũkĩlya maũndũ ma nĩma na ũkwati wa kĩw'ũ kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ, yu ene nthĩ ma isio sya Kisitimani na ala matwĩe nguumo sya ũsĩ wa Maindoindo me na ũndũ wa ũtanĩa ĩtina wa ikundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ yĩ mũamba na kaunti ya Masakũ kwambĩĩsya mũlati wa kũseũvya ngome sya ũkwata kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ. Winnie Kĩvutĩ, ũla nĩ mũũngamĩi mũnene kana director wa maũndũ ma mwanya, Special Programs, ovisinĩ wa ngavana wa Masakũ, vamwe na ovisaa ũla ũũngamĩĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, nĩmenda ene nthĩ kũkwatĩanĩa na makundi ala mokaa isionĩ sya ndũanĩ kwaĩlya maendeeo na ĩngĩ kũsũvĩa mĩlati na mũno mũno kwĩvetana na ũtavi wa kĩthangathĩ ngomenĩ ĩla mambĩĩa ũseũvya. Mũlati ũũ ũla ũũthũkũmwa kwa ĩlungu ya myei 7 ũvanĩĩwe kũtethya ũtalo wa mĩsyĩ mbee wa 3,000. Mboni Mũtĩsya ena maũvoo. Aikũsĩĩa kwambĩlĩĩlw'a kwa mũlati ũyũ, Winnie Kĩvutĩ aelesya kana no nginya vethĩwe na ngwatanĩo nzeo katĩkatĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na makundi ma kĩene. Ũtwi makũlya ene nthĩ namo kũkwata mbau ngwatanĩo syonthe ila syĩtĩtwe kũũ kũmatethya, na mũno mũno kũsũvĩa ngome ithi syĩ ũseũvw'a imavathana na kũtava kĩthangathĩ kĩla kĩtonya kũtuma ngome itethĩwa na ũtethyo kwoo. Twĩ atanu mũno nĩ kwona Asian Community na County Government na APA Apollo mokĩte o tũkwatane vamwe nĩ kenda twake gabions nũndũ wa andũ maitũ matonya ũkwata kĩw'ũ. Ũkamba nĩtwĩsĩ thĩna witũ nĩ kĩw'ũ, ĩndĩ ũndũ ngavana wĩkĩte, Ngavana Wavinya na partners ala ũetete, nũkũtethya Akamba mũno. Nĩkwatya twaendee ũu, Masakũ yu, Masakũ ĩ mbene, nĩkũtw'ĩka food basket ya Nairobi. Twakwata partners ta aya, nĩtũendeea na ũseũvya mĩto, tũkũlya ũtũendee na ũtũseũvĩsya mĩto yitũ, mbũsĩ sitũ, nĩ kenda kĩla vandũ wĩse ĩthĩa ve na kĩw'ũ. Na nĩneew'a Asian Community partners maitũ mayasya, tũsisye twone kĩthangathĩ kĩikatavwe, nũndũ nĩkyo kĩũtetheesya gabions ii mekwaka kũ maintain kĩw'ũ, na kĩw'ũ kĩthe kĩ kĩtheu nĩ kenda andũ matonye ũnyw'a. Kwoou twĩmũkũlya, mwoona vala vonthe veũseũvw'a gabion, mũikambĩĩe ũthi ũtava mũthanga vo, nũndũ mwĩtha mwambĩĩa kwananga wĩa ũla mũseo ũetetwe Masakũ na andũ ma wendi mũseo. Kwĩanana na Cosmas Masesi, ngome mũonza ila ivanĩwe kwakwa ũsĩnĩ ũyũ wa Maindoindo syĩtethya mĩsyĩ mbee wa 3,000, na ĩngĩ maũndũnĩ makonetye nĩma kwĩthwa ũtalo mũnene wa ene nthĩ wĩkwatasya ũsĩ ũũ nthĩnĩ wa maũndũ moo ma mĩũndanĩ. Vaa veakwa weirs mũonza in a distance of 14 kilometers, katĩkatĩ ve kilomita 2 2 within 7 months. Na ndia gavana nũseo nũndũ vaa nĩwethaa take care of 3000 families kwa nzĩa ya kĩw'ũ, vala metha maitũmĩa kĩw'ũ kĩĩ ona mbua ĩtekw'o, kwa nzĩa mbingĩ, kũnyw'a, kũvũa ngũa, kũua, kũnenga indo syoo, na ĩndĩ mũno vyũ kũĩma, nũndũ wa kwĩthĩwa gavana mwelekeo wake kana mũsimamo wake nĩ mbesa mũvukonĩ na lĩu mesanĩ. Twĩ na kĩw'ũ ta andũ ma kũũ Matungulu North, Kisitimani Village, twĩĩtha twĩ na nzĩa nzeo vyũ ya kwĩkala twĩvũnie, twĩ na lĩu mesanĩ, mbesa syĩ mũvukonĩ. Ĩndĩ kĩla kĩndonya ũkũlya nĩ atũi kana ekali ma vaa. Nyie mwene nzyawe vava, I'm a farmer, nĩnthĩmaa manyanya, ngamatwaa ngalĩko sya Thĩka. Nĩtwĩthĩwa tũimanya kana kwĩsĩla kwa ngavana, twamina kwĩona maũsĩ maseo, ĩno yĩwe yatw'ĩka basket of production to our areas. Kwambĩĩa kwa Mola vanya Thĩka nginya Nairobi. Isu syonthe syeethĩwa ikatonya kũveta thĩna kana ĩndĩ poverty nthĩnĩ wa kĩsio kitũ. Kĩsio kĩĩ na kĩla kĩ Matungulu ya ĩũlũ nĩ kĩmwe kĩthĩawa kĩna mũnyao mwingĩ kana kĩna mũo wa kĩw'ũ, na ĩngĩ ũteo kwĩthĩwa wĩ unĩko kwa ene nthĩ aya aingĩ mena ũndũ wa ũtanĩa matonya ũkĩlanĩlya ũsĩnĩ ũla kwĩna mbua, na vate vandũ ve kavaa matonya ũkĩlanĩlya na ngome ithi ikatũmĩka kũinganĩsya ũsĩ meteelete kĩao. Twĩ na mũvea mwingĩ mũno na community yonthe ya area ĩno nũndũ wa NGO ĩno yũkie ĩpatinĩte na governor yooka ũtwakĩa gabion. Mĩaka gabion nene mũno, na andũ ma vaa mũingo wa Maindaindũ, governor, andũ aa mainaendaa sukulu ĩla kwaua. Na yu gabion ĩla yaakwa vaa na andũ aa ũtũeteie, makendaa matonya ũvĩtĩla ĩũlũ ta kĩao. Ithyĩ twĩ na mũyo tũtaaona. Na ĩndĩ ĩno mboka ila syĩsawa kwa Mwaũra, ila syĩsawa Kĩsitimani, o na ndũnyũ syumaa vaa ũsĩnĩ ũũ wa Maindaindũ. Yu ithyĩ nĩtwakwatĩwa na endeea na kwĩka ũu. Na kĩla ũsĩ ĩkĩa gabion, nũndũ mũvango waku ũilyĩ ũu. Nĩngũtũngĩa community mũvea, nũndũ community nĩyumĩtye ĩkakwatĩanĩa na afadhili maitũ, na nĩmakũlya afadhili tondũ ĩmeũka na matũnenge materials syonthe ila ikwendekana. Nake gavana ve kĩla ũkumya, kĩla waĩlĩte ũnenga andũ make. Nĩkũlya tũkakwatanĩe nĩ kenda tũtonye ũminĩa gabions isu ingĩ mũonza. Tondũ twoony'a andũ maitũ kũtula, nĩmeũtula, lakini twamony'a twĩ athangaau, nĩmeũka na tũendee na ũthũkũma namo vamwe. Kwoou nĩkũlya community meyumĩlye kwa wingĩ nĩ kenda tũtonye ũmina gabions isu syatiala. Mbee nĩ na ũtanu nĩ kũkwata donor kũtũ support. Na ya kelĩ, nĩnĩsĩ kana ngavana e vala ũĩ, nĩwĩsĩ kana nĩvokie maũseo kĩsionĩ, ũndũ Kĩsitimani tĩthĩnĩtw'e kĩw'ũ matukũ maingĩvĩte ũu, na nĩnĩsĩ kana nũkũtũ support. Ithyĩ tũnengiwe simiti na syĩndũ ingĩ, ĩndĩ andũ ala meaka vaa tĩaka na tĩyĩnũka mana. Atongoi aya nĩmendaa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũendeea na ũtambũũkya kw'oko kũvulana na makundi ala angĩ na kwĩka maũndũ ta ayo isionĩ ila ingĩ syĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, no kana kũvikĩa ene nthĩ onthe. Na ve meaka dams mũonza ũsĩnĩ ũũ wĩ w'oka, na nĩtwamakũlya, na twĩũkũlya ũmakũlye maendee na kwaka ingĩ ũsĩnĩ, maũsĩnĩ, mbũsĩnĩ ingĩ sya sub-counties ila ingĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩla sub-county nĩyakwata kĩndũ ta kĩĩ. Na nĩnĩsĩ ĩtina wa those 7 months, tũkasyoka ĩngĩ vaa twone ũseo na ũunĩku wa kwĩtha twĩ na kĩw'ũ kĩsionĩ kitũ nthĩnĩ ya mwaka mũima, kwĩ mbua na kũte mbua. Ngavana nĩkũlya ũu ũendee na kwĩka ũu o na isionĩ ila ingĩ sitũ sya Masakũ, wĩthĩe ta Matũngũlũ yonthe ward si itano, no twethaa project sya mũthemba ũũ. Ngavana endeea na ũtwĩte NGOs, na tũendee na ũpartner na andũ ma mũthemba ũũ, na andũ maitũ nĩmeũvikĩĩa na ũtetheka. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa atũlĩkany'a na maũvoo asu make Boni Mũtĩsya kuma ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ, na twambe kwosa ũthũmũo mũnini. Nĩtũsyokethetye na maũvoo kuma Matinyani, kana sukulu wa Matinyani, ala tũmbanĩw'e nĩwe Onesmus Kyalo. Kwa oyu nĩkwĩa ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Ebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩ kalivũ ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa. Amanyĩw'a 21 kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Matinyani DEB na ala methĩĩtwe mateũkwata kyaũya nthĩnĩ wa sukulu ũsu nĩmatetheew'a na lĩu wa tamu mũima nĩ ikundi ya Matinyani Youth Foundation nĩ kana kwĩkala sukulu mateũvinyĩĩka. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu na kĩla kyatwaiwe nthĩnĩ wa sukulu ũsu, mũandĩki mũnene wa kyama kya KNUT kauntinĩ ya Kitui, Simon Mutunga Nding'o, nĩwakũlya asyai ala mena amanyĩw'a nthĩnĩ wa sukulu ala matena feeding program kũnengane ĩmwe ya ngetha yoo masukulunĩ nĩ kana kũtetheesya amanyĩw'a maũndũnĩ ma mĩĩle na kwĩkala sukulu matena nzaa, vala waweta kĩu nĩkĩũtetheesya mũno kwambatya ndeve ya kĩsomo. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Amanyĩw'a 21 kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Matinyani DEB, ũla wĩ wodinĩ ya Matinyani Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmakwata ũtethyo wa lĩu sukulunĩ ũsu kuma kwĩ ikundi ya Matinyani Youth Foundation, ĩla ĩseũvĩtw'e nĩ amanyĩw'a ma tene ma sukulu ũũ, vala amanyĩw'a ala matetheka na lĩu methĩĩtwe mateũkwata kya kũya nthĩnĩ wa sukulu kumana na ũkwati woo mũnini, ũla ũtomatonyethya kũĩvĩa ilovia sya lĩu nthĩnĩ wa sukulu ũũ ta amanyĩw'a ala angĩ. Kwĩanana na mũtongoi wa kĩkundi kĩĩ, Brian Mwende, nĩwaweta kana kĩeleelo kya kĩkundi kĩĩ nĩ kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala avinyĩĩe na kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko vala manengane lĩu ũsu kwĩ ũũngamĩi wa sukulu, no kana amanyĩw'a 21 ala methĩĩtwe mayĩkala na nzaa sukulu na kwĩsa kũthi kũya menũka, wĩthĩe nĩmakwata kya kũya nthĩnĩ wa sukulu ũũ vandũ va tamu mũima. Twanzĩte foundation ya Matinyani Youth kũsũvĩa syana ila syĩna mathĩna wa kũĩva visi kana lĩu masukulunĩ. Na kwĩ suo nĩtwalika sukulunĩ wa Matinyani DEB, vala twatetheesya syana 21 kana nĩsyeevewa lĩu woo wa tamu ũno, na twaendeea kũima sukulu twĩtetheesya ala mena mavata ta asu. Kuma silikalĩ nene ya Doctor William Samoei Ruto, nĩtwonete kana feeding program sukulu nĩ mũvango mũseo, nũndũ generation ĩla tũkwenda nĩ generation ĩsomete, na tũikwenda syana syĩlũngw'e masukulu nũndũ wa syĩndũ ta lĩu na visi. Mũandĩki wa KNUT vaa kauntinĩ ya Kitui, Simon Mutunga Nding'o, na ũla e mũeni nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, nĩwakũlya asyai ala mena amanyĩw'a masukulunĩ ala matena feeding program kavindanĩ kaa amwe makethie ngetha yoo kuma mĩũndanĩ matwae ĩmwe masukulunĩ nĩ kana kũtetheesya amanyĩw'a kwĩthĩwa makĩkwata kya kũya masukulunĩ na kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko moo. Nĩkũlye onthe ala mesĩ vata wa kana kũya sukulu, nũndũ Ũkambe tũnakethie na twaketha lĩu mwingĩ. Twĩthĩe na mũvango wa ũtwaa lĩu sukulu, tũsitoo lĩu kwa wingĩ, twĩthye syana tamu ũũ, tamu ũsu ũngĩ, na tũkĩthye syana kũthi kũvika even tamu ya katatũ. Nĩ o kĩlo nini. Ũmũnthĩ twona kĩla kana sukulu ũũ per term kaĩsaa kĩlo 12, mbemba ivulanĩtw'e mboso. Na for sure, vayĩ mũsyĩ ũteona mbemba isu. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Mwende Mũnyasa wa ikundi vala waweta kana nĩmakũendeea na kũkwata mbau kĩsomo, ayenda namo asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlĩlya amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko ma kĩsomo. And yu asyai ala me mũsyĩ, alimũ, Oyu nĩtwĩsĩ andũ nĩmeemĩte, andũ mena lĩu. So if you're able to take 10 kgs to school, 1 kg, 2 kg, twaĩe syana lĩu sukulu nĩ kana syana isome, sitakwĩw'a nzaa. Syĩsĩ kana ve lĩu meteele mathiwe lunch time. So, onetha ndwĩ able contribute mbesa, whatever you have, the food you have is enough. Twaa kĩla wĩ able to, nĩ kana syana sitũ isome. Ũũ nĩ ũmwe wa mũsyai na ũla mwana wake wavikĩa na kũtetheka na lĩu kuma kwĩ ikundi ii ayĩelesya ũtanu wake. Syana sitũ nĩsikwatie sponsors matwetee lĩu. Kĩla kana nĩkokwataa kĩlo 12 sya mbemba, kĩlo 8 sya mboso. Na ithyĩ nĩtweew'a mũyo nĩkwĩthĩa syana sitũ nĩsiũsoma site na kũtĩĩa sukulu, syĩsĩ vena lĩu wa kũya saa 7. We appreciate. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ nĩwamenda onthe ala mena ĩsilya ya kwenda kwaĩlĩlya amanyĩw'a kĩsomo kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o kũtwaĩsya kĩu, ĩiweta kana ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya kĩsomo kya kana kala kavinyĩe na mũno maũndũnĩ ma kĩũkwati. Sukulu witũ nũndũ nĩ sukulu mũnene, nĩ sukulu wĩ na syana mbingĩ, syana mbee wa 800, na twĩ na syana mbingĩ ila syĩ na mavata, mavata maingĩ mũno, na mavata ma kuma mĩsyĩ, maingĩ moka mateete, o ĩla twĩsĩ nesa kana kana katavũnĩ kayamba kũsoma. Kũu nĩkũlya andũ ma wendi mũseo ala matonya kwoneka kũũ nĩtwĩsĩ mekw'o. Ripota Evelyn Mũvwa, Mũtongoi TV, kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Matinyani DEB, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaumya ũkũlyo kwĩ aũme mose kĩanda kyoo kya ũtongoi wa mũsyĩ maũndũnĩ makonetye mũĩkĩĩo, nĩ kana methe ngelekany'o nzeo kwa syana syoo. Aineena kanisanĩ wa Katoleki wa Kenya Israel mũsyĩnĩ wa Masakũ, yĩla ĩvikĩte misanĩ ya kyathĩ kya kũkunũlw'a kwa masista atano, Mwangangi aweta syĩko mbingĩ sya ũtũli wa mĩao syumana na asyai kwĩthĩwa vaasa na syana syoo, vala ona ũu wĩ o vo wenda kanisa wĩthĩwe na walany'o wa kũnenga maũtao amũika nĩ kana makwatĩlĩle mĩtuo myaĩlu mĩkalĩlenĩ yoo. Nĩ ndeto syakwatwa mbau nĩ Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Norman Kĩng'oo wa Mbua, aiweta aũme kwosa kĩanda kyoo ta kũthengeesya kana kavĩsĩ kyeninĩ, kala kwa oyu kakwamĩte mĩtuonĩ myathe na ke mũisyonĩ nũndũ wa kwaa ũtao na ngelekany'o nzeo. Twĩyumĩlye kanisanĩ mo, na nĩngwenda ũkũlya aũme maitũ, ĩmbwa wĩ bishop mũsyĩnĩ waku, vothea mũsyĩ waku, tongoesya mboya na kyonthe kĩla kyaĩlĩte ĩmbwa kĩyĩka as far as Christianity is concerned at your level. Na tĩyĩyumĩlya tũke kanisa kwa wingĩ. Kyu kyĩ kĩndũ kĩseo. Na ndiĩya asyai maikembwe mayona ta wasyo kũlekya syana syoo ithi kanisanĩ, kamwe kakesa ũtw'ĩka mũthembi, kangĩ kakesa ũtw'ĩka sister, kangĩ kakesa ũtw'ĩka brother. Vu novo tĩsaumya bishop ta Bishop Norman Kĩng'oo kana o mũthembi, na ũyĩthĩa nĩwatethya society. Kwoou nĩngwĩasya ĩla mũndũũme wembwa e katĩkatĩ wa mboya na embwa itongoesya mboya mũsyĩnĩ, ĩmaanisya kana ĩkembwa ĩ laisi syana ila syake kwosa mũtindo ũsu, na tĩyĩsa ĩmbwa tĩ na mĩsyĩ mĩseo, mĩsyĩ mĩlũmu, kanisa ndũmu, na nthĩ ndũmu. Syĩndũ ila tũũsyona ũmũnthĩ sya syana kwĩyũa, mũndũ kũkĩla akoaa ũngĩ, syĩndũ isu nũndũ wa mostly kwĩmbwa na absentee, kana asyai matekw'o mekw'o. Nĩwasyaie syana, lakini ũisieka syĩkĩta ĩkalũ. Lakini nĩngwenda ũkũlya aũme mũno mũno, na asyai generally, tĩthengeesye syana sitũ mĩkalĩlenĩ yaitũ, na tĩmbwe tĩyĩitaa, na tĩmbwe tĩitavya ũndũ syaĩlĩte kwĩka, kana wĩsa ĩthĩe twaendeea. Nĩyo ndisyoka nasye ta kanisa kwa ndaĩa, tĩmbwe na ila programs sya mentorship, programs sya kwĩka guidance and counseling, nĩ kana wĩsa ĩthĩa aka na aũme kĩla mũndũ wamanya place yake in life. Either kanisanĩ, mĩsyĩnĩ, na kĩndũ kyonthe mekwĩka. Ti liu tĩkembwa teka nesa, tĩkembwa ti parish nzeo, mĩsyĩ mĩseo, diocese nzeo, na nthĩ nzeo, na county nzeo. Kanisa nĩyo moral authority within our society. Kwoou ĩla atongoi ma siasa, kana atongoi o yoyote, ona matw'ĩka ma biashara, membwa me out of order, kanisa yaĩlĩtwe come out na maineena boldly, like my church, Catholic Church, is doing currently within the country. Ĩla veekĩka kĩndũ kĩthũku, ũkethĩa nĩmeũ come out boldly makaweta ũla ũw'o, nũndũ ũw'o wĩtiaa nzĩa. Kwoou mena role nene ya play katika ũtongoi, katika mĩsyĩ yaitũ, katika parish, katika ũtongoi wowote, at national level, county level, constituency level, at ward level, at even village level. Kanisa ĩna very high moral ground na authority to speak about any ill within society. Thank you. Sya mwendo nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Teresia Mwende nĩwe ũkwete vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkwende ũtukũ wa kwaĩla.